Tuimuk Christian Academy Ringnok ni Bugra Biting de Burma bini Ringnogo Bupang Kaika Sangrang Salo Bupang Busa Kaimani Bisingo Tongo Amlai Taipung Tei Sineri Bupang Busarok Tongkhor Kaham Tongnani Bagino Kaham Oxygen Nokbar Manani Bagino O Bupang Busa Kaimung Kaham Nokbar Manmani Bisingti Zidairok Sak Kaham Tongnai Borokni Wanchungmarok Kaham Ungnai Tei Ringsring Thaniwo Kaham rengsremung engnai tei o Tuimuk Christian Academy wo rengsrengnai rok ulo kaham mongthun tei borokni wansungmung mentality kaham tongtun honoino bufang bosa kaijakani saikhanarika Biting de Burma sar tini o bufang wafang kaijakmani omno tei kisa message nini thani mana musungmani saikhanar gari kisa balai hambai nana tai norokni channel na actually oro tong sangteni Tuimuk Christian Academy ni ngoi oro kisa bufang kaimani bufang bisingo tong amlai gaga tamnai thepong tai nini tamnai sinari bufang rok obong kha jemon ta o school kaisa borok kahamani kaisa industry ambaga jemon poribesh borok kahamnai jat o jaga o sob somoy original oxygen manajat ebong a original oxygen manman bising tino sarai rok sa kaham tongoi borok kaham ke pori oroni bising tei khlai borok tamnai chini dophawo society o kaisa satingi manani o mentality ebong o poribesh namnani bagaino o bufang kaimani tini o bosor bufang rok kaijakna sar tini bo emne to target hangkang kai to tini salsao 500 bufang kaijani target hingga agami dino tek waisa program khlainan hoi tongo kotorkhe abo taburon chidi block level ba district level hingga aprung kai kai bo kajiakna bufang kaimani bisingti lukorokno baksa bufang rokno saimia tabo kaimani kanyani bagai nok roko tonmani ba kanyani tam bufang kanya nang abrok saimia abrok no tam sana actually tabo jekono bufang phang kaide kaisa bufang jorise kai khang khang ka bufang ni logi 10 jona borok oxygen nai mano gan bagai sang je sanani mairong ni saipana o je bufang kai jeta original oxygen je sangmanai tongnane abote bu important aboni bagaino ang joto lukorongno kanyani musungo norok bahaino janja nukhungo tamnai bufang kaidi thepung kaidi thaijo kaidi bibinno je pholphokra kaidi ebong a bufangni bisingtui cheng tamnai agami dino a bufang tor khang khang ka kaisa poribesh naithok bongnai bothai bosai manai tai tamnai oxygen bo jeta seng hamana mane original oxygen bo sangmani sakaham tongmanai omok tabo jotono nang kanyani bagai bufang kanyan bagai ang koboko omok tabo nini school no kaijakai tong mong kang kai ani Tuimuk Christian Academy ni compound no sangkai lai tong layo guardian rokno ti parents rokno ti